sefyllfa yma. Coleg, mae'r olwg o rhan Cymraeg Cymraeg Diolch yn fawr. A diolch i bawb am aros yna fi. Felly hefyd rwy'n sôn am dulliau electrocemegol ar gyfer thermocatalysis. Yn gyntaf, dim rhaid i mi sôn mewn hwnni i grŵp o gwyddonwyr, ond wrth gwrs, da ni fel pobl yn efo heriau yn y byd. Gyntaf, wrth gwrs, ydy carbon dioxid a chynesu byd-eang sydd gysylltiedig gyda'r gordefnydd o ffosil, so nwy olew a glo. Ac yn ail, tamwedd anneddadwy. So, wrth i ni ddefnyddio mwy o nwy glo olew, mae'n diffyg yn does. Mae'n dim ond hanner ganrif, really, o anweddau anneddadwy sydd ar gael. Nawr, ni yn gordefnyddio mwy o tyfodau ffosil o blwyddyn, felly mae'r data fan hyn mwy na debyg ddim yn dilys yn dyfodol. Felly, beth yw'r ateb i hwn? Wel, un o'r atebion ydy catalysis. So, yn gyntaf, beth yw catalydd? Ond yn syml iawn, sylwedd sy'n cyflwyno adwaith cemegol trwy ddarparu llwybrau egni actifadu is. Beth hynny actually'n golygu? Wel, y math o Gymru, a dim dro bod o'n gyda llaw. Dyma'r taith fi'n gwneud heddiw, so llwybr arferol. Wedi cymryd rhyw 9 awr, ond paid pwyni, mae rhywbeth o egni yn gysylltiedig gyda fo, coelio fi. Ond, os ni'n meddwl amdan, os ydych chi'n cymryd gyda HS2 yn hynna, os ydych chi'n cael rhywbeth o llwybr catalytic sy'n gysylltiedig â llai egni a diwrnod dosbarth i pawb. Felly, mae'n 3 math o catalydd, o catalyddion heterogenaidd, a dyna be ydi topic heddiw. Catalyddion homogenaidd, a enzymau. Wrth gwrs, enzymau ydi catalyddion gyfer y byd biolegol. A mae'n bosib rhywbeth rai ohono ti'n meddwl, wel, fi heb i defnyddio catalydd o blaen, ond mae'n siŵr bod ti wedi, os wedi gyrru heddiw, a ti'n gweld hwnna yn ei trawsnewydydd catalytic neu catalytic converters. Ac os ydych chi erioed wedi torri fewn i un, ydych chi'n gweld rhyw fath o siap honeycomb yn y canol, a hwnna ydy alumina neu syria, wedi orchuddio gyda platinum, palladium a rhodium, a dyna pam mae lot ohonyn nhw'n cael ei ddwyn gyda llaw. A pam bod hyn yn bwysig? Wel, mae unrhyw ceir yn cynhyrchu carbon monoxid, NOx a hydrocarbonau sy'n gysylltiedig gyda asma a marwolaethau ifanc mewn dinasoedd. Felly, wrth i ni gyrru y nwyon poeth yma dros y catalydd, ni'n gweld bod y nwyon yma yn troi fod yn dŵr, nitrogen, carbon dioxide, llai ddifrifol. Felly, hwnna un enghraifft o thermo-catalyst, ond mae yna math arall, sef electrocatalysis. A mae hwnna yn dod o'r ddau cangen o catalydd heterogenaidd. Felly, roedd ddim lluniau gyda llaw o lab, so nes i gorfod prif meals fi. So, thermo-catalysis yn gyntaf, ffurf gres yw o fel egni. So, fel arfer rhyw fath o hot plate, a edrych yn ffordd yna. Wel, mae electrocatalysis bach yn gwahanol, bach fwy glân, sy'n y cyfriadur o ran fwy o amser. Os ydych chi'n gallu weld, mae yna bocs glas yn y cefn yna, a hwnna sy'n darparu y trydan. A mae ymgylcheddau yn bwysig nodi fan hyn. Mae ymgylchedd thermocatalysis fel arfer yn digwydd
rhwng gwedd hylif dros gallwedd solid, weithiau yn gwedd nwyol dros gallwedd solid. A yn hytrach mae electrocatalysis yn ymgylchedd o'r adwaith fel arfer yw'r rhyngwyneb electrolytes. A be amdano grym gyrru? Wel, grym gyrru fel arfer yn thermocatalysis yw gres, wrth gwrs, ond y fwy manol gywir, gwrthdrawiad moleculaidd a actifad yn thermol yw e. A fel arfer, da ni yn darparu hwn trwy tymheredd, so Kelvin neu grad Celsius, wrth gwrs. Beth yna bu hwn? Electrocatalysis, mae yna trosglwyddiad electronau trwy potential electrod. So potential, enw arall oedd i voltiau, mewn ffordd. A cyfuniad o ddau, yw thermoelectrocats. Mae hwn yn derm sy'n bach yn newydd ar y funud, ond wrth ni edrych ar llenyddiaeth, yn ei gweld thermoelectrocats wedi codi, ond does neb wedi sylwio. Felly, yn gyntaf, papur gyntaf really i weld yr thermoelectrocat yma oedd gan y grŵp sy'n yn MIT. A be wnaethon nhw gweld oedd yn ystod electrocatalysis alcoholau, so oxidiad alcoholau, roedd oxidiad alcoholau yn gallu gweld fel dau hanner adwaith electrocemegol, sef oxidiad yr alcohol a rhybwythiad ocsigen. Nawr, be wnaethon nhw oedd yn modelu oxidiad thermocemegol fel dau hanner adwaith. Oedd y ddau hanner adwaith wedi gysylltu o'r rhywbeth. A mae dweithio hyn yn digwydd ar y wyneb y catalydd, so electrod, lle mae electron yn cael ei trosglwyddo'n trydanol, nid yn cymegol yn ffordd traddodiadol. Mae catalydd yn cyrraedd ECAT, neu potential cymysg, lle mae cyfradd cynhyrchu electronau, so oxidiad substrad, yn hafol i cyfradd ei defnyddio, so ar y rhywbwythiad ocsigen. A gallu rhagweld potential cymysg yn feintiol trwy mesur cymrynau poreiddio bob hanner adwaith ar wahân, so alcohol ben hun a ocsigen ben hun. A be wnaethon nhw weld trwy amnewid ocsigen gyda electrod allanol ac ymestyn un potential cymysg, wnaethon nhw darganfod bod rôl ocsigen oedd derbyn electronau nid yn y dweithyn cymegol yn traddodiadol. A felly wrth hwn yn newid mewn safbwynt, mae'r gwaith yn ailfframio oxidiad aerobic fel cell electrocemegol yn lle adwaith redox syml. Dwi'n mynd i sgipio o ran yma, ond yr effaith cor, mwynhad redox cydweithredol. Nawr, wnaethon ni trio meddwl, wel, os dyn ni gallu cael dau adwaith electrocemegol a dau electrod gwahanol, beth am wneud o ar un electrod? Nid electrod yn sôn am hyn, ond rhyw fath o cynhaliad, so cynhaliad catalyst, catalyst support. A'r cynhaliad yma yw carbon, sy'n wrth gwrs yn darglwyddo'r trydan, sy'n bwysig i ni. Felly, wnaethon ni creu sawl catalydd, so catalydd monometallic, air a palladium. Dyna fi cymysgedd ffisegol, so hwnna di literally cymysgu air a palladium yn gilydd. Yn trydydd, aloi deifetal. Mae aloiau yn reit cyffredin mewn y byd catalysis heterogenau. Ac yn olaf, catalydd deifetal. A catalydd deifetal, neu groningenus weithio bydd yn galw fo, ond yn syml iawn, rhywbeth o aloi, ond mae'r metelau wedi gwahanu'n gofodol. A wnaethon ni defnyddio yr catalydd yma ar gyfer trawsnewidiad HMF. HMF yw megin sy'n deillio o biomass, yn gallu cael ei defnyddio mewn gneithyddiaeth plastigion. So yn lle yn hytrach na defnyddio olew, HMF yn dod o biomass. A be ni'n gweld bod palladium hefo actifedd isel iawn, mae'n disgwyliedig. Air yn gweddol oce. Yn y cyfraith, nad yn cael trawsnewidiad ar ôl 2 awr. Ac wedyn yr aloi, so yr un gwyrdd, a hwnna golew eto hefyd. A mae hwnna yn cael ei ddisgrifio fel y gwella sy'n cysylltiedig gyda'r aloi fel rhywbeth
synergy maen nhw'n deud yn Saesneg, ond bach o ateb wishy-washy wedi dod o eithaf electronig a strwythurol. Be oedd wedi syni y grŵp ni oedd y ddau cathledd arall, sef cymysgedd ffysegol a'r Golion Janus. Nawr, be wnaethon ni weld trwy defnyddio dulliau electrocemegol, y reit syml, ond bydde ddim yn sôn bod hwnna heddiw. Be wnaethon ni weld oedd aer yn actif ar gyfer ocsider alcoholau, a yn y broses yna mae'n cynhyrchu electronau, wedi cael ei treulio gan y palladium wrth gwneud rhydwythiad ocsigen. Mewn dull, da ni cael mwynhad rhaidox cydweithredol. So, mae hwn yn codi pryd mae cathleddion wedi gwahanu'n gofodol, ond wedi cysylltu electrocemegol unai trwy electrolytes neu trwy carbon, am hyn yn hyrwyddo adweithiau thermocatalytic, trwy cyplysu ei ddau hanner adweith. O'r arall meddwl amdano hyn, yw fel batri. Mae electronau llifo o'r positif i'r negatif. Felly, mae yna sawl broblem gyda'r papursiaid wedi, neu gyda'r theori potential cymysg. A mae hwn yn gysylltiedig gyda'r LSV, neu voltammetric llunol ysgybol, sydd ddim yn manwl gywir wrth ysgrifio systemau lle mae dau adweithydd yn bresennol. Felly, wrth cael y ddau adweithydd ar wahân, so ti'n cynnal adwaith taffel mewn gyda alcohol ac yn ail gyda oxygen, a chi'n gweld y cromlyn a taffel yma. A be mae'r rhain yn dangos yw y bosibl o ragweld cyfradd thermocatalytic. A trwy gyplu y ddau cromlyn, ti'n gallu gweld ar pa bwynt a pa weithgaredd sydd i'r disgwyl. Ond fyna beth mwy syml beth, sef cypliad galfanic, sy'n gwneud ni benthyg o syniad yma o gwyddoniaeth cyrydu. So, yn fan hyn, ni hefo cell cymegol, a mae yna llif dŵr, neu rhyw fath o reodd Cynhadledd. Yn y top, mae yna electrod cyfeir nodi, so yna beth sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer dangos pa potential sgen ti. A wedyn, mae yna dau electrod gweithio a gwrth electrod. Fel arfer, mae un yn gwneud y cemeg, a llall jyst yn derbyn i electronau. Y gwrth electrod fel arfer yn derbyn electronau, so ddim really yn diddorol yn cemegol. Ond da ni wedi gorchuddio ddau electrod, un gyda air, un gyda palladium, a yn y beaker, ni efo HMF, oxygen a electrolyte. So gen i y ddau adweithydd. A be ni'n gallu gweld bod yna cerrynt naturiol, so does dim egni cael ei roi fewn i'r system, jyst y cerryn naturiol sy'n bodoli rhwng y dau metal. Os da chi'n cofio hwn bosib o dyddiau electrochemic ti yn hyfla bosib. A mae hyn yn dull syml iawn i gallu rhagweld effeithiau cwr, neu ymwynhad rhaidox cydweithredol yma, mewn cyfuniad o cathleiddion newydd. A mae hefyd bosib rhagweld y maxima gweithred cathleid. Ddim wedi dangos ar sgrin fel hyn, ond mae'r 5.5 neu 1 yw'r gorau amdan y system yma. A yn ogystal hyn, fel arfer ni'n cael potential positif, mae'n bosib cael potential negatif, potential galvanic, a be mae hwn yn awgrymu ydy llifo electronau rhwng y metalau. Yn y system arferol gyda air a palladium, fe ni dweud bod mae electronau'n mynd o air i'r palladium, a bys hwnna'n cysylltu gyda cyfeiriad positif o ran y potential. Gwynebu hwnna, fysa. Felly, gobeithio rwy wedi dangos rai datblygiadau yn y maes, ond mae yna sawl techneg o bosib i ragwynegu activiad catalytic yn yr ardal thermocatalysis. Ond jyst yn gyntaf, mae yna rai rhybuddion. Mae yna angysondeb am gylchefau adwaith yn gyntaf. Wrth gwrs, y rhan fwyaf o profion electrocemegol digwydd mewn amodau dyfryd ac ar ymhefyd ystafell, tra bod systemau thermocatalytic weithiau digwydd yn y gwe miliol. Fel arfer hefo tymerau reit uchel. Mae yna cyflyrau ar un gwahanol, a mae hwnna yn gallu achosi cyflyrau oxydiad ar wyneb gwahanol hefyd. Ac yn ola, mae yna reolaeth kinetic gwahanol. Mae dweithio electrocemegol fel arfer o dan reolaeth potential,
lle mae adweithio, wrth gwrs, termau cael ei gyrru gan y Cymraeg. Felly, y technig gyntaf yw voltmetreg llunol ysgybol a chylchfa hefyd. A prif pwrpas hwn yw archwilio ymddygiad rhaidocs, signiad, ddad-signiad ac gweithgaredd wyneb. Be mae hwn yn gallu awgrymu ti i rhyw fath o potensial dechrau, so lle mae adwaith yn dechrau'n go iawn. Gallu defnyddio hwnna fel ffyrdd o mesur y agnetic yn y system. Yn ail, da ni efo spectroscopeg rwystriant, a beth yw hwn yw rhyw fath o chwiliedydd ymwrthedd trosglwyddo gwefr, sy'n gallu dangos rhyw fath o priodweddau rhwngwynebol hefyd, ond yn mwy beth mae'n dangos dargludedd eich cathlyddion. Mae dargludedd electronig gallu bod yn holl bwysig i rai systemau meindio, diffyg, diffyg cludiant electronau yma. A be ni'n gallu gweld gyda ymwrthedd trosglwyddo'r gwefr uwch, ni'n gweld lleiod sydd fel. Ac wedyn gen ni chronoamperometreg a potentiometreg, a be di hwn ydy mesur sefydlogrwydd cerrynt neu potential, so ti'n cadw'r cerrynt neu potential yn gyson dros amser. A be mae hwn yn gallu dweud ydy pa fath o sefydlogrwydd sgan atleid ti, so mae'n dangos os oes yna actifadu yn digwydd, neu os oes yna wenwyn yn digwydd dros amser. Ac yn ola ydy arwynebedd electrocanegol dyn ni. A pwrpas hwn yn sylw iawn yw amgylgrifig nifer y safloedd arwyneb gweithredol. A mae hyn yn gallu bod yn bwysig achos sawl reswm, ond mae gan rai cathlyddion rhannau bach, rhannau mawr, a fel arfer, mae'n unwaith adwaith cymegol, mae rhannau bach yn hefo actifedd uchel a rai fawr yn isod. Ond nid yw hwnna bob tro yn gywir, ac yn go iawn arwyneb electrocymegol sy'n yn pennu be fydd yr actifedd system. Felly, jyst i crynhoi chydig bach, yn gobeithio rydw i ddangos bod thermoelectrocat yn gallu cael ei defnyddio fel ffordd o ffordd newydd o meddwl amdan catalysis, a thrwy hwnna mae'n ffordd o osgoi defnydd yn planed really, o ddefnyddio o olew glo a nwy trwy ddefnyddio biomass gyda uwchraddio gyda'n cynegion fwy pwysig. A jyst i gloi, jyst diolch y pobl sydd ar sgrin. So, dyn ni efo grŵp yn Caerdydd, a dyn ni efo grŵp electrocymegol yn Unol Daleithiau hefyd. A diolch yn fawr i ti gyd. So, pan gyda plastigion, wrth gwrs, fel ti'n treulio plastigion, maen nhw'n dod yn fwy yn llai defnyddiol dros amser. So, mae'n bwysig bod ni'n gallu greu plastigion newydd yn biodegradawy. So, defnyddio enzymau fel arfer ar gyfer molecule bach, wedyn gallu trawsnewid hwnna nôl i bod yn rhywbeth fel plastigion defnyddiol. Oes, so hwnna'n pwysio rili da. Yn Caerdydd, dyn ni yn neud lot o air yn Cymraeg, ond dyn ni hefyd yn arbenigwyr mewn hydrobroxid. A dyn ni wedi defnyddio enzyme
hefo cathlydd, so cathlydd heian os yn gofyn iawn. A mae hwnna yn gallu cynhyrchu hadron proxy ar gyfer dadofennu llygredd ddŵr. Oes, ie, oes. O bosib, ond ddim eisiau dweud bod fi yn gwybod enzyme yn go iawn, really. Ie, so os mae yna ffordd o meddwl amdan system fel system electrocemegol, mae rhaid bod rhyw fath o grym gyrru yn digwydd i wneud adwaith yna digwydd. Mae rhaid. Y cwestiwn ydy lle mae edrych yna yn dod o symud iawn. Iawn, wel, diolch iawn yn amlwg i tydur am gyfeirio'r sesiwn gynta, a diolch iawn i Oliver, i Elin a Ieian am gyflwyno'r ymchwil. Dwi'n siŵr byddwch chi gyd yn cytuno bod ni wedi cael 3 papur agorol y gwir i ddechrau ac i agor y gynhadledd leni. Felly diolch iawn iddyn nhw ar ôl cymrydwyaeth iddyn nhw unwaith eto. Gai ddiolch hefyd i Brifysgol Aberystwyth ac i gangen Aberystwyth am ymllytia ni heddi ac am y lluniaeth. Diolch iawn i Isaac am helpu ar yr ochr technegol gwerthfawrogi hwnna'n fawr iawn, Isaac. Diolch iawn ti. A diolch iawn i chi gyd am ymuno gyda ni heddi yn gorfforol fan hyn yn Aberystwyth ac i bawb sydd wedi ymuno gyda ni hefyd ar YouTube o le bynnag i chi wedi ymuno. Diolch am eich cefnogaeth i'r cyflwynwyr, a mi'n siŵr bod nhw'n gwerthfawrogi hefyd y diddordeb yn ei gwaith nhw am y cwestiynau i chi wedi gofyn. Diolch iawn Deri, Efin, Deri'n enwedig wrthod yn cefnogi pob un o'r cynhadleddau ac yn barod iawn i gyfrannu. Felly gwerthfawrogi fawr iawn y cymdrech i am dod yn heddi ac i eleri a pawb arall sydd wedi ymuno gyda ni, sydd yn mynd i fod yn rhan o'r gweithgaredd yn gynt draw yma. Mi fydd y gynhadledd yn parhau fori, wrth gwrs. Yn y Llyfrgell Genedlaethol fyddwn ni fori. Byddwn ni'n dechrau am 8:30 gyda Ffanned, a wedyn bydd y sesiwn cyfferau cynta yn dechrau am 10 o'r gloch yn fyddlon, felly gobeithio'n fawr iawn bydd chi gyd yn ymuno gyda ni eto fori. I'r rheinion o chi sydd yn aros yn Aberystwyth uno, mwynhewch, bihafiwch. Elis, paid darfen o'r gyfeilion unwaith eto eleni. Ond diolch iawn i chi gyd am bod yn rhan o'r gweithgaredd heno. Diolch iawn i Emily a Gwenllian am gytuno i fod yr oedolion cyfrifol. Felly pan ewch chi'r llaw di, yn cyfnod 7 o'r gloch, chi'n cwrdd yn y llaw di. Felly, mwynhewch a wedyn newn ni weld chi bod y fori rheini sydd wedi goroesi yn y Llyfrgell Genedlaethol. Felly, diolch yn iawn. Ac os oes yna unrhyw un sydd ar ôl, mae Elin eisiau i cyfweld. Mi'n siŵr bod ti'n gwerthfawrogi i dal yna. Iawn. Felly, diolch yn iawn, a newn ni weld chi fori. Diolch yn fawr.